Nyob zoo kuv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab cua. Hnub no kuv Zoo Xyooj zoo siab rov qab los tham txog me ntsis xov xwm uas nyob rau ntawm lub tuam txhab Pis Niab Nkaub no na yom. Ua ntej tshaj plaws uas peb yuav mus tham txog ntawm qhov xov xwm uas kub thiab ceev tam sim no nyob rau ntawm lub Pis Niab Nkaub ces yog hais tias leej twg tsis tau mus ua ces koj tsij los ua no. Qhov taub daum no na yog qhov taub daum no ces hnub uas xiab 1 lub 5 hlis ntuj uas Mis Kas teb na yog ho Nyab Laj teb ces yog uas hnub xiab 2 na. Ces qhov taub daum no nws yuav rov qab nqes mus na yog ces peb yuav khawb tsis tau ntau lawm. Kuv ceeb toom rau peb cov Hmoob tias yog hais tias leej twg nyiam khwv lag luam los sis tias xav hloov pauv yus lub neej lawm yav tom ntej ces koj tsij nrawm nroos los tam sim no nws tsis tau lig na yog. Txawm hais tias tus hlob tus yau yog tias nej muaj ib lub maiv, nej muaj ib lub xov tooj uas yog xwb ntsej muag no mas yog xwb lub ntsej muag no es tsis yog cov maiv noj pob no mas, ces nej kav tsij muab khawb kom tag rau lub Pis Niab Nkaub no na yog. Nej muaj tsawg tus los sis tsawg lub xov tooj, nej muaj tsawg tus neeg hauv tsev ces nej muab khawb lub Pis no na. Khawb lub Pis no tom qab no nej yuav muaj nyiaj, nej thiaj li tau nyiaj siv na yog. Lub Pis no nws yuav muaj nuj nqis heev li na. Ho yog hais tias cov uas tsis tau los nias no ces rov qab los nias na yog, rov qab los nias lub no kom ntsuab thiab nej cov xu nyiaj saum no nws kom dhia na yog. Thiab ceeb toom rau kuv cov phooj ywg uas 162 tus neeg no, yog hais tias leej twg tso tseg tag lawm los rov qab los nrhiav kuv na, rov qab los nrhiav kuv, kuv mam li qhia nej rov qab mus muab nej tus lej no rov qab los nej khawb dua nej cov nyiaj Pis na yog. Nej tsis txhob poob siab, txawm tias nej tso tseg tag lawm los tso tseg ntev ntev lawm los zaum no nej rov qab mus muab ces yeej tau kawg li na. Tam sim no tuam txhab tseem pib tso peb kuaj na yog, peb kuaj peb tej ntaub ntawv es peb yuav tau coj los xiv rau thaum lub 7 hlis no na yog, lub 7 hlis 2022 na. Zaum no ces peb yuav mus piav txog me ntsis qhov xov xwm uas, qhov xov xwm thib ib na yog, qhov thib ib ces qhov no ces kuv twb thaij tsis tau duab cia thiab na yog, vim tias tej duab ces kuj yog lawv tej thiab xwb, ces yog tias kuv muab tso rau no ces nws yuav muaj teeb meem txog rau ntawm kuv tus YouTube thiab yom, ces kuv yuav tsis tso lawv tej duab es kuv qhia nej mus tshawb fawb na yog, kuv qhia nej mus, yog tias nej mus nrhiav saum Face, nej mus nrhiav saum Facebook no ces nej mus nrhiav nyob rau qhov Pis Niab Nkaub Việt Nam na yog, Pis Niab Nkaub Việt Nam na. Nej sau li no ces nws tawm ntau kawg nkaus li na yog. Qhov 105 no, qhov no 105 txhiab tus neeg na yog. Qhov saum no ces yog no, qhov no na. Qhov no ces lawv yeej tham nroo ntws uas cov xov xwm kub nyob rau hauv no na yog. Xws li qhov xov xwm nyob rau ntawm no na yog, bộ phim có kịch bản đến từ tương lai na yog. Qhov no ces lawv tsis tso link free nyob rau hauv no na yog. Qhov link free no ces nej mus nrhiav nyob rau hauv YouTube na yog. Nej mus nrhiav nyob rau hauv YouTube ces nws kuj muaj lawm. Lawv hais txog rau qhov no ces hnub no kuv kuj mus muab tshawb fawb los mus txog rau ntawm cov xov xwm no yeej muaj tseeb tiag na yog. Xws li qhov no na, bộ phim nói về tương lai của thế giới Covid và Pis Niab Nkaub, mọi người hãy xem một lần nhé. Kuv xauj pom qhov no ces kuv mus tshawb fawb nyob rau hauv YouTube ces nws kuj muaj tseeb li no na yog. Tsab xov xwm no ces yog qhov los rau ntawm ib tug peb hu tias yawm saub mas yog, saub saib ib yam li nws pom tau yav tom ntej tom qab no mas yog. Nws pom tau yav tom qab no tias nws yuav zoo li cas, tom ntej zoo li cas no yog. Raws li kuv twb muab thaij tau me ntsis tej tus duab cia nyob rau qhov no na yog. Raws li daim video no na yog, qhov no ces yog lawv cov video kab toom xwb na yog, video kab toom tiam sis mas nws kuj twv yog na, cov video kab toom no ces nws ua, cov no ces nws ua raws ib yam li tias nws twv tom ntej no mas yog, twv tom ntej tias yuav zoo li cas, tom ntej nws yuav tshwm sim li cas, ib yam li lawv cov xov xwm lawv pheej tias yawm saub hais tias lub sij hawm twg ntiaj teb yuav kawg li ho na yog. Xws li tsab xov xwm nyob rau ntawm no yog tus duab no thiab tus duab hauv no na. Tus duab no ces lawv hais txog yawg Donald Trump na yom, Donald Trump ces yog daim video no na yom, daim video no ces nws twb tshwm rau thaum uas xyoo 2000 lawm na yom. Nws twb tshwm rau thaum xyoo 2000 lawm na. Tiam sis qhov no ces nws nyuam qhuav tshwm rau 2015 na yom. Nej saib kuv muab ob tug liab liab no xov ploj mus na yom. Nej saib tus duab, nej saib tus duab xyoo 2000 thiab xyoo 2015 no mas yog ob tug duab no ces nws zoo ib yam nkaus na. Hais txog ntawm Donald Trump na yom. Ntawm yawg hlob Donald Trump na, tus duab kab toom no ces nws yeej nqes ib yam nkaus, tus neeg ces ib yam nkaus, coj txoj ka la vab ib yam nkaus, nws cov plaub hau kuj ib yam nkaus, lub ntsej muag lub cev nws ib yam nkaus na yom. Yawg Donald Trump los kuj ib yam na yom. Ob tug nqes rau tus ntaiv ntawm no los ces yeej ib yam nkaus na. Nej mus saib os, daim video no xyoo 2000 no ces nws yeej dam, nws yeej tso tawm rau thaum xyoo 2000 lawm na yom. Nws yeej dam tau 10 tawm lub xyoo no ntev ntev no na yom. Ho daim 2015 no na yom, ces nws nyuam qhuav tawm tsis ntev xwb na yom. Thiab qhov nyob rau hauv qab no na yom, qhov nyob rau hauv qab no kuj ib yam nkaus na. Nws kuj twv tau uas yawg Donald Trump los tham txog tej teeb meem no thiab tsis tag li ntawd tseem tshuav ntau ntau qhov uas nws twv tau daim kab toom no na yom. Daim kab toom no nws kuj twv tau los rau ntawm lub teb chaws Ukraine thiab Russia lawm na yom. Yog no lawv, nws twv tau hais tias xyoo no lawv yuav sib tua no na yom. Tiam sis daim kab toom no nws hais tias yog lub 11 hlis no na yom. Lub 11 hlis no ces yog Russia yuav tua Ukraine na yom. Russia yuav tua Ukraine tiam sis mas txog lub ob hlis na yom, nws tsis yog hli xwb tiam sis mas nws kuj yog xyoo lawm na yom. Txog lub ob hlis no xwb ces Russia cia li tuaj tua Ukraine lawm tiag na yom. Tsis tas li ntawd, Suav teb tseem yuav caij nyuj hoom nroo saum ntuj rau tom peb Nyab Laj ces hu ua Đài Loan no mas yom, Hmoob ces tej yuav hu ua Taiwan los hais tias yog dab tsi hov na yom. Taiwan los hais tias yog Taiwan no na yom, qhov no ces kuv tsis paub tiam sis Đài Loan no na yom. Suav yuav caij nyuj hoom mus ya yog hais tias Russia tua tau Ukraine yeej lawm ces Suav yuav tua Đài Loan li hov na yom. Qhov no ces tsuas yog tias cov xov xwm kuv mus tshawb hauv YouTube los xwb. Cov no ces kuv tshawb hauv daim kab toom no xwb na. Cov no ces kuv tshawb hauv daim kab toom no xwb, nej txhob muab ntaus nqe tias kuv tham xov xwm los sis tias kuv hais lus cuav rau ub rau no na yom, hais lus dag rau ub rau no na. Cov no ces kuv kuj mus tshawb rau lawv cov video uas nyob rau yav tag los lawv dam ntev ntev los lawm xwb na yom. Ziag no ces kuv saib nws kuj muaj tshwm zoo li ntawd ib yam li peb phau Vaj Lug Kub no mas yom. Zoo ib yam li phau Vaj Lug Kub es ziag no muaj tshwm zuj zus li hauv cov Vaj Lug Kub hais lawm na yom. Thiab hauv daim roj hmab kab toom ntawm no nws kuj tau hais tias Russia nws tua Ukraine tiam sis mas yuav muaj ntau lub teb chaws, tsis yog tias Ukraine ib lub tua Russia xwb, yuav muaj ntau lub teb chaws pab Ukraine thiab yuav xa tej riam phom, tej riam phom tej tsheb sib tua rau Ukraine. Yog li ntawd Russia nws yuav tua tsis yeej Ukraine na yom. Nws yuav tua tsis tau Ukraine ces nws yuav nrhiav ib txoj hau kev, nws yuav nrhiav ib txoj hau kev kom hais tias ob lub teb chaws no rov qab tsis sib tua xwb, ob lub teb chaws no rov qab thaj yeeb li qub xwb. Ho kom Russia yuav tua kiag tau es kom ua kiag Russia lub no ces ho no ces yuav ua tsis tau no na yom. Thiab daim kab toom ntawm no nws tseem yuav tshaj tawm ib qho ntxiv hais tias yawg Donald Trump no nws tseem yuav rov qab los ua huab tais nyob rau xyoo 2024. Qhov no ces kuv kuj tsis paub thiab yom. Tiam sis mas nws daim kab toom no mas nws kuj muaj tshwm sim los li ntawd. Ho ib qho ntxiv na yom, qhov no ces yog qhov xov xwm no ces kuj tag li no lawm thiab qhov ntawm no na yom, tsis nco qab lawm kuj, daim kab toom ntawm no ces nws kuj yog tias tshwm sim rau thaum 2002 na yom, qhov no ces yog 2017 na yom. Tus duab no tsis txawv nkaus li na, ob tus duab no ces tsis txawv kiag li os. Yawg no ces piv xws li tias yawg Donald Trump na yom, ho yawg no ces yog yawg hnav ces khaub ncaws dawb hau na yom. Ho tus no ces kuj yog tus yawg do pliaj tim no na. Tsis paub xyov yog cas lawv thiaj li ua tau lawv daim kab toom no zoo thiab ntsaws thiab yog tshaj plaws rau uas lawv tuav lub tom no na yom. Lawv peb tus no tuav lub no ho lawv peb tus no tuav lub no na yom. Nej mus xauj daim kab toom no ces nws twb tshwm sim rau thaum uas, thov txim na yom. Ib chim kuv mam teb koj na phooj ywg na. Daim kab toom no ces nws twb tshwm sim rau thaum 2002 lawm na, ho daim tom no ces nws nyuam qhuav tshwm sim rau thaum 2017 xwb na yom. Ob daim no ces ua yam peb Nyab Laj hais yuav tsis tsoom hawm npaum li no thiab na yom. Nws kuj yog hais tias twb tau kawg nkaus twb yog kawg nkaus li na. Vim li cas kuv ho muab qhov xov xwm no coj los sib tham yom? Vim ntawm no yom, nyob rau hauv daim kab toom no na, ntawm lub voj liab liab no na yom, lub kheej liab liab no na, kuv twb muab kom lub kheej liab liab no na yom. Twb muaj ib tug ntawv tias I love Pi no na yom, I love Pi no na, hais tias kuv hlub Pi lossis tias kuv nyiam Pi nyob rau tim no na yom. Kuv nyiam Pi nyob rau ntawm no, ho tus ntawm no na yom, tus no na, tus uas kuv ua tus liab liab nyob rau hauv no na yom, tus no ces zoo yog li Nicolas na yom. Nws tsob plaub hau thiab nws cev txoos ntxhov ces nws kuj zoo li Nicolas na, zoo yam li ob tug duab pas tas mas yog zoo li ob tug duab kuv nyuam qhuav hais nej, zoo li ob tug duab no mas zoo li tus no thiab tus no. Thiab tsis tas li ntawd, zoo li tus duab no na yom, nws yuav tsoom hawm, nws yuav zoo ib yam li ob tug duab no na, tus 2002 thiab 2017 no na yom. Ces cov no nws kuj yuav thooj ib yam li na yom. Tus no ces yog Nicolas, ho tus no yog Jay Fang na yom. Jay Fang nws yog ib tug nkauj Suav na yom, nws yog ib tug nkauj Suav uas tuaj ua hauj lwm nrog Nicolas ua ke. Ho muaj ib tug txiv neej nyob rau tim no na yom. Muaj ib tug txiv neej nyob rau tim no kuj yog tias nws cov nqaij yog neeg tawv dub na yom. Neeg tawv dub ces nws kuj zoo nkaus li Felix na. Yog tias nej tsis paub ces nej mus tshawb fawb uas peb tus tsim lub tuam txhab Pi no na yom. Yeej yog ib tug poj niam ob tug txiv neej na yom. Tus no txiv neej ho tus tim no yog txiv neej, tus no yog poj niam na yom. Tus zaum pem lub liab liab no ces yog Jay Fang, ho yog tus no ces yog Nicolas, ho tus tim nyob rau sab tim no ces yog, thov txim na, tsis tau khoom thiab yog, yog tias koj xauj pom qhov video no ces thov koj zam txim thiab na, kuv tua lawm na yom. Tus tim no ces yog Felix na. Felix uas nws yog ib tug tawv dub na yom, thaum uas lawv tsim tau lub tuam txhab no ces lawv peb leeg no yom. Ho cov uas nyob ntawm tej no ces yog hais tias cov tshawb nqa nkawd los yog hais tias cov tub tes tub taw uas pab nkawd ua hauj lwm no yom. Nyob rau daim kab toom no ces muaj tus Pi ntawm no na yom, thiab tshuav ib qho ntxiv na yom. Kuv muab foom loj los rau peb saib na yom. Tus Pi no nws nyob rau ntawm uas daim duab no na yom, daim duab nyob rau saum no na yom. Daim duab no ces nws yog ib lub thị trường uas nws yog ib lub xam, peb hais tias xam thiaj no na yom, xam thiaj uas muag yam twg muag khoom yam twg no na. Nws cov no puav leej yog caws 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 nce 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 li no saum no xwb na yom. Xws li zoo yam li lub Pi no mas yog lub Pi no ces nws tsuas tias muaj nce lawm xwb, nws yuav tsis muaj nqes li ho na yom. Vim tias ib hnub ces tib neeg nkag coob zuj zus lawm xwb. Ib yam li hnub no koj caw tau 100 tus qhua na yom, nws tso 10 tus tseg, nws 10 tus npom tseg lawm, nws tsis ua lawm, tsis khawb nyiaj Pi lawm, vim tias nws tsis ntseeg koj na yom. Tib neeg lub hlwb ces nws xav tias, cia koj ua tau es kuv mam ua yom. Tib neeg mas xav li no. Tej no ces yus ua dawb xwb, lawv pub dawb xwb, cov tej puas tau tiag. Koj yog tias thaum twg koj rho tau nyiaj lawm kuv mam ua no na yom. Cov ntawd ces lawv tso tseg os. Ho tej tus yog tias lawv xav yam yus na yom, pub dawb xwb ces yus tsis khawb, yog tias thaum twg tau los yus yuav, tsis tau los pov tseg. Zoo yam li tej peb lub Facebook ces lub YouTube ces nws haj yam ntau dua li ho na yom. Tej sij hawm ntawd haj yam ntau dua, ho tej no ces ib hnub yus nias ib txog xwb nws yeej tsis poob dab tsi. Ib txhia los kuj ntshai tias lawv muab yus cov ntaub ntawv no coj mus ua li no ua li no, yus tsis kav no. Tej no ces kuv hais rau nej tias thaum nej mus ua tsev meej thwj ces lawv yeej paub tag nrho lawm. Lawv cov tuav tsev meej thwj los yeej paub, ho nej cov nqa mus ua them nkaj haj thiab nqa mus tsa nyiaj ua nyiaj no ces lawv yeej paub tag na yom, lawv yeej muab thaij duab tag thiab thaum nej coj mus photo ces lawv yeej paub tag lawm. Kuv xav tias tej ntaub ntawv no ces tsis tseem ceeb dab tsi na yom. Ces kuv tias yam twg pub dawb ces kuv yeej ua tag nrho na yom. Tsuas yog tias lawv hais tias khwv nyiaj xwb lauj no ces yus kwv khwv nyiaj xwb, kwv ua xwb, yog tias thaum kawg tsis tau los pov tseg, yog tias tau los kim zoo ua li hov xwb na yom. Tus duab no ces kuv muab tham txog li no xwb na. Qhov xov xwm thib ib no ces kuv muab tham txog li no xwb na. Nej ua siab ntev mloog na yom, kuv tham ntev ntev thiab tiam sis yog tias nej xav paub zoo tshaj no ces nej mus tshawb hauv YouTube yom, yog tias nej kuj tias nyiam mloog kuv hais no ces ho mloog kuv tham ntxiv mus na yom. Ib qho ces yog qhov no, ho ib qho ces yog qhov xov xwm lawv hais tias tam sim no na yom, nrov tshaj plaws ziag no ces yog uas yawg Elon Musk na yom, yawg Elon Musk, yog nej tsis paub tus yawg Elon Musk yog tus twg na yom, tsis paub yawg Elon Musk yog tus twg ces kuv coj nej mus saib saum Google na yom. Tus yawg ntawm no na yom. Tus no na, tus no ces yog tus tsua tsheb ya na yom. Nws yog ib tug tub lag luam los sis tias ib tug tub tsua tej khoom, ib li hais tias tej nyuj hoom uas nws ya mus saum nruab ntug los sis tej nyuj hoom uas nws, peb Nyab Laj ces hu ua tàu vũ trụ mas yom, tàu vũ trụ uas nws ya mus rau nrhiav lwm lub ntiaj teb tshiab nyob rau saum cov hnub qub no mas yom. Tam sim no ces nws yuav lub Twitter lawm na yom. Tam sim no ces nws yuav lub Twitter 1 tim lab na yom. 1 tim lab nyiaj, 1 tim lab nyiaj Nyab Laj tsi xub na yom. Yuav lub Twitter no na yom. Nws yuav lub Twitter no na. Lub Twitter no ces yog tias nej tsis paub lub Twitter na yom, tham li no nej tsis tshua nkag siab li ces kuv coj kiag nej mus saib nyob rau hauv Share Play no na yom. Twitter na yom. Lub no na, tam sim no ces nws yuav lub no na yom. Lub no ces yog ib lub zoo yam li lub Facebook na yom. Zoo yam li lub Facebook ces nws yog lawv tuaj tham kev cai los sis tias kev lag kev luam nyob rau hauv lub Twitter no. Yog Donald Trump ces nws kuj siv lub Twitter no na yom. Kuv kuj tsis to taub zoo, kuv tsis nco qab zoo na yom, hais tias yog xyoo twg ne yom, xyoo uas yawg yuav poob yawg tus nom huab tais ntawd na yom, yawg raug lub Twitter no kaw na yom, raug lub Twitter no kaw nws tus lej tais khuam nyob rau hauv nws lub Twitter ces nws yuav sau tsis tau ntawv thiab nws yuav đăng tsis tau dab tsi rau hauv na yom. Vim tias hauv ces muaj neeg Meskas coob thiab lawv cov loj uas ua hauj lwm nyob rau hauv na yom. Ces lub Twitter no cia li muab yawg kaw no yom, muab yawg kaw yog tsis pub yawg tweet dab tsi nyob rau hauv lawm. Ces Elon Musk ces nws ho yog ib tug tub tes tub taw uas tsim tej khoom cuab yeej cuab tam nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas thiab nws yog ib tug tias ua lag luam khwv nyiaj zoo heev uas yog sab tes xis nyob rau ntawm Donald Trump na yom. Nws yog sab tes xis nyob rau ntawm Donald Trump na. Ces Donald Trump ces nws raug kaw li ko ces kuj tias Elon Musk ces kuj yog Donald Trump tus phooj ywg li ces zaum no Donald Trump thiaj li koom tes nrog thiab Elon Musk nkawd thiaj li koom tes ua ke na yom, ua ke ces thiab tsis tag li ntawd na yom. Tsoom pej xeem na, tsoom pej xeem nws tseem sau ntaub sau ntawv mus cem Elon Musk los sis mus dag nws ub li no thiab cem Donald Trump heev nyob rau hauv lub Twitter no na yom. Lawv cem Elon Musk mas thaum chiv thawj kiag na yom, ces Elon Musk nws tsim qhov no na yom, thaum chiv thawj ces nws tsim cov cuab yeej cuab tam ntawd zoo heev ces cov pej xeem nws kuj cem li no na yom. Nws kuj cem nws tias koj tsis yog neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, koj rov qab khiav mus rau koj lub ntiaj teb yom. Koj rov qab khiav mus rau koj lub ntiaj teb no ces Elon Musk nws thiaj li mob siab na yom, nws mob siab, nws yog ib tug neeg npau taws tiam sis nws tsis yog tias npau taws rau cov pej xeem na yom, nws tsis yog npau taws rau cov pej xeem, nws rov qab npau taws rau nws tus kheej xwb yom. Nws rov qab npau taws rau nws tus kheej xwb ces nws thiaj li xav tswv yim na yom, nws thiaj li xav tswv yim, nws thiaj li mus tsua cov tsheb uas mus nrhiav lub ntuj tshiab nyob rau saum cov hnub qub no mas yom. Nws thiaj li txua tau cov tsheb ntawd ya mus na. Yog no ces nws tseem tab tom txua cov tsheb ntawd ya mus nrhiav lub ntuj tshiab na yom, vim lawv tau cem nws mob siab li ntawd na yom. Ib qho ntxiv ces yog qhov tias nws pom tau tias cov pej xeem na yom, pej xeem nyiam no mas coob heev, nws caij tsheb los coob heev ces nws caij cov xiab bwj na yom, peb hais xiab bwj los sis tias tsheb tos qhua li hov na yom. Tsheb coob dhau lawm ces nws mus hla cov teeb liab teeb ntsuab ces nws nres qeeb heev na yom, mus sij hawm qeeb heev ces yawg thiaj li xav txog tias khawb qhov av mus na yom, khawb qhov av hauv es ua cov đường cao tốc no na yom, ua cov tsheb khiav ceev nyob rau hauv mus no na yom. Thiaj li mus saib, thiab tsis tas li ntawd, muaj tej chim uas nws mus tom tej nws tsis nco qab lawm na yom, nws tsis nco qab nqa nyiaj no ces nws thiaj li tau tsim lub pais paus na yom. Nws tsim lub pais paus uas nyiam no muaj ib txhia lawv yeej caw caw qhua mus ua nyiaj rau hauv lub pais paus ko na yom. Cov no nej mus tshawb fawb yog nej yeej pom yom. Nws tsim ntau qhov heev na. Tiam sis raug lawv cem ntau li ntawd nws thiaj li npaj siab na yom, nws thiaj li npaj siab muab kiag 1 tim lab nyiaj na yom, 1 tim lab nyiaj mus rau yuav kiag lub tswb taws no los ua li hov na yom. Thiab tsis tas li ntawd tam sim no lub pis niag nkaub no na yom, Donald Trump thiab Elon Musk thiaj li hais, qhov no mas nyob ntawm kuv xav thiab xwb yom. Lub pis no mas kuv xav xwb, Elon Musk thiab Donald Trump nkawd mas ua cas nkawd ob tug no nyob tom qab pis os yom. Ib li pis ces yog tus ntaus thawj mus ua lub pis no, ho Elon Musk nkawd ces yog ob tug nyob tom qab tshawb. Ces kuj tau hais tias Elon Musk ces yog pis xav tes si, ho yog Donald Trump ces yog xav tes lauj li hov na yom. Ces txawm hais tias lub pis no, vim tias ua cas nkawd ho tsis ua kiag, nkawd ho yuav mus nrhiav Nicolas no yom. Nicolas los ua lub pis no vim tias Elon Musk ces nws twb yog tus uas txua tej tsheb ya, txua tej ub tej no xwb na yom, ho yog Donald Trump ces nws kuj yog ib tug huab tais nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces yog tias lub pis no tsis tau noj, ua tsis tau noj ces ob tug poob ces yuav poob ntsej muag loj heev, ob tug thiaj li mus nrhiav tus xib fwb na yom, nrhiav tus xib fwb uas nyob rau hauv cov huab cua na yom. Tus xib fwb uas nyob rau hauv cov hais tias internet no na yom, nws yog ib tug keej tshaj plaws na. Nicolas nws yog ib tug neeg keej tshaj plaws, tus xib fwb keej tshaj plaws nyob rau qhia lawv cov tsev kawm nyob rau cov tsev kawm Stanford uas nyob rau xab Meskas ko na yom. Nws thiaj li kom tus Nicolas ko los tsim lub pis no na. Ces tom qab no lub pis no tsuas yog tias lub pis no nws thiaj li muaj nuj nqis thiab thiaj tau Donald Trump thiab Elon Musk nkawd pab thiab tshawb thiab. Ces lub pis no nws yuav mus tau zoo heev na yom, thiab nws thiaj li tau hais tias nyob rau hauv daim video roj hmab pas tas kuv hais na yom, lub pis no nws twb tshwm sim nyob rau hauv zaj neej neeg los sis zaj xov xwm uas twv tau yav tom ntej no mas yom, nyob rau hauv daim kab toom hauv. Zaum no ces tej no ces yuav muab tshwm sim zuj zus los mus ces kuv tias kom peb Hmoob yog tias leej twg tsis tau ua lub pis no ces rau rau siab los ua na yom, rau rau siab los khawb, khawb tam sim no xwb na. Yog tias nej tos peb ua tau ces nej ua tsis tau lawm na yom, nej yuav khawb tsis tau lawm na. Thaum ntawd ces nej yuav mus khawb qos los sis mus xawb ub xawb no xawb noog los sis mus xawb tshuaj ntsuab nyob rau pem tej hav zoov, nej mus de tej nroj tsuag pem tej coj los muag pauv nyiaj pis lawm xwb. Zoo yam li nyiam no peb coj mus pauv cov nyiaj nyab laj nyiaj ntawv ntawm tej tab laj lawm xwb na yom. Ces peb yuav khawb tsis tau dawb li no na. Yog tias leej twg paub lub pis no ntxov, koj paub hnub no ces koj los hnub no, koj paub hmo no ces koj los hmo no, koj txhob tos tag kis los sis txhob tos lwm tus los ua tau koj mam li ua na. Txog hnub ntawd ces koj khawb tsis tau lawm na yom. Xws li tias thaum peb nyuam qhuav khawb yog lub no nws nce ceev heev na yom, nws nce siab heev na, tiam sis mas ziag no nws twb nqis qeeb tshaj plaws na yom. Cov uas yog tias cov tsis muaj qhua na yom, cov nws ib leeg khawb xwb na yom, ces qhov no nws tau yog 0,6, tsis sub na yom. Nws qis heev li na, txog lub 5 li no nws tseem rov qab nqis thiab. Tom qab no nws tseem yuav nqis tshaj thiab. Thaum twg uas yog tias cov neeg yog puv 100 tus na yom, 100 lab tus lawm ces nws, los sis tias 1 tim tus lawm ces lawv yuav tsis pub khawb lawm. Txog ntawd lawv tsis pub khawb lawm na. Zoo yam tus nyiaj Bitcoin no na yom. Kuv daim video ces kuv kuj tham los ntev ntev kawg nkaus li thiab na. Ces kuv tsuas tham los txog li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav to taub zoo, nej sawv daws yuav los ua lub Pi no thiab. Yog hais tias leej twg tsis tau ua ces los ua na yom. Thiab yog tias leej twg twb mloog los txog qhov no lawm ces pab nias ib qho subscribe thiab pab nias tsa lub taub tes no rau kuv na yom. Ho yog tias qhov twg nej tsis nkag siab zoo na yom, yog tias nej tsis nkag siab zoo ces nej los nrhiav kuv tus Facebook uas hu Zoo Xyooj na yom. Nej nrhiav kuv tus Facebook hu Zoo Xyooj no na, kuv mam li teb rau nej na yom. Yog tias qhov twg kuv tsis paub es kuv teb tsis tau nej no los thov nej sawv daws ho zam lub txim, mam ho mus tshawb fawb ntxiv. Yog tias qhov twg kuv paub no los kuv mam ho tham qhia rau nej na yom. Nyob zoo sawv daws na. Kuv twb tau hais rau nej na yom, yog tias leej twg los khawb lub nyiaj Pi no thiab los nyag kuv tus mam mws ces txog thaum uas tau nqi lawm, yog tias 100 duas rov qab xauv ces kuv yuav muaj khoom plig rau nej na yom. Nco ntsoov na.